Drio a strada, via Zamenesa, iera na gran siesa. Sorco, can de opi, i meteva i opi parché no i vegnese dentro, se meteva i opi, ste poe da picoe se incrosava e se tajava dopo, quando che i iera ben co a snaga fora, se tajava de sta altesa qua che se faseva gelosia de opi. 1 metro e mezo, che... 1 metro e 20, 1,30. E cosa doveva esare la gelosia? Ah, sì, na gelosia parché no i vegnese drento, va. Chi? Quei da strada, parché dove che iera el foso largo no i pasava, ma de volte, sa che i vegnea a far anca dani su le campagne na volta, parché i vegnea a panoce, i vegnea, e ora se asava ste gelosie, ora se piantava sta riga de opi, e dopo a rama se tirava par cusì, questa se tirava par là. Come incrosare? Incrosare. Saria na siesa, saria na siesa, na siesa de opi. Un sistema che se ciamava gelosia. Esato, se ciamava gelosia de opi. Che me ricordo che el nostro aministratore diseva: "Pianta e pianta opi, se no tor i opi", che i iera ancora picoli, piantine picole, se impiantava a riga cusì. Dove andavi a torle? E che iera i so vivai, iera... Ah, che dava tore, eh? Sì, e ora diseva, te faseva el buono. Ma l'opio gratis, ora? No, no, se pagava, ostaria. Ma queste xe tute robe che se semo mesi d'acordo co l'aministrasion che i comprava lori. Dopo noaltri che gavemo da far sta gelosia, quando che ora se asava su 3 ani e vegneva ben alte, no? E ora se ciapava, quea rama che xe drita, se a piega par qua, questa da qua se a piega par là, in modo che una destra... Ma qualcuno la faseva anca coi filari dei gelsi, no? Pedro Moro. No. Vegnea mejo sempre coi opi. Sempre su, che iera l'arsere, no? Ora su se meteva, parché iera na volta tegnimo quatro, sinque onse de cavalieri, iera schei che iera ua gaeta a parte. Metà, metà. E ora se tegnea i cosi quatro, sie, anca oto onse de cavalieri, parché che ciamavimo morerata, parché gavimo na moreri che se faseva ostaria. E i moreri iera qua che iera a gelosia dei opi, par serar che no i vegnese drento. E dopo che iera a 2 metri che se pasava anca co e bestie, che iera sta riga de moreri. Poi, cusì, tagliemo ogni quatro moreri un gran caro de foia.